Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, guna renungen Kata Dibata i bas wari sendah enda, mari ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur melala man baNdu, Tuhan, i bas lias ateNdu, kekelengenndu si sangat luar biasa, si mpegegehi kami kerina anak-anakNdu. Tuhan, pasu-pasu kami kerina, dingen pengasup kami kerina, guna ndalanken kataNdu si badia si kentisik nari idengkehken kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto ras ngataken bujur melala man baNdu. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas wari sendah enda ibuat kami i bas Masmur 94 ayatna 22, bagenda nina Kata Dibata. Tapi Kam ibelandu aku, o Tuhan, Dibatangku, Kam si engkawali aku. Mejuah-juah lebe man banta kerina senina ras turang, Shalom ras mejuah-juah. Senina ras turang, sada lagu iendeken kami i bas jam pagi-pagi enda, bagenda nina lagu rohani. Hanya dekat Allah saja aku tenang, daripada-Nyalah keselamatanku. Hanya Dia kota bentengku, hanya Dia gunung batuku, aku tidak akan goyah selama-lamanya. Ya, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, ndeher ras Tuhan, lit i bas Tuhan. Adi bahasa Indonesia ngatakenca, hanya dekat Allah saja aku tenang. Ya. Jadi, ula kita mbiar, senina ras turang. Ula kita mbiar, ula kita kuatir i bas ndalani wari-wari enda. Amin pe kai si terjadi i bas dampar kegeluhenta. Ya, amin pe melala perbebenta, melala pergumulen, melala persoalan-persoalan ntah pe permasalahenta, senina ras turang. Bagi lagu enda ndai, hanya dekat Allah saja aku tenang. Sebabna memang Tuhan Dibata e, e me kap si mbela kita, ras Tuhan Dibata e si ngkawali kita, si njagai kita, i bas kita ndalani wari-wari enda, senina ras turang. E maka, endesken saja man Tuhan i bas kerina perbebenta, ernalem kita man Tuhan, erpengendes kita man Tuhan, i bas kita ndalani wari-wari enda, i bas kai pe perbeben si terjadi i bas kegeluhenta, senina ras turang. Bagi Masmur 94 ayat 22 ndai, "Tapi Kam ibelandu aku, o Tuhan Dibatangku, Kam si ngkawali aku." Ola kita mbiar, Tuhan si nemani kita, Tuhan si ngkawali kita, ras Tuhan si mbela kita, senina ras turang. Tuhan Yesus si masu-masu kataNa. Shalom ras mejuah-juah kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo idengkehken kami kataNdu si badia, si mpegegehi kami, si mpengasup kami ndalani wari-wari enda. Kam kap Tuhan si mbela kami, Kam kap Tuhan si ngkawali kami, si erbanca kami lanai mbiar ndalani wari-wari enda. Sabap Kam Tuhan, kota benteng kami, bage pe Kam Tuhan si nemani kami bas kegeluhen enda. Bujur Bapa, terpuji gelarNdu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur melala man baNdu. Amin.